Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcasts. Ke itumelela gore be ke na le lona gape mo tsatsing la gompieno. Re bua ka dikgang tse di ka tokafatsang matshelo a rona, kana tse maikaelelo a tsone e leng gore re ithute sengwe mo go tsone e be re ka tokafatsa matshelo a rona. Yaanong re tshela mo lehatsheng le e leng gore kana mo nakong e leng gore re batla go ratiwa, re batla gore maiteko a rona a lemogiwe e le maiteko. Yaanong mme topic ya gompieno kana sethogo sa gompieno re itebaganya mo goreng gongwe ke tla ratiwa, e le sengwe se re dumela mo go sone. Go le gantsi re dira dilo tse dintsi mo botshelong, re dira dilo tse di harologaneng, re bereka ka thata gore re tokafatse matshelo a ha re leng teng le matshelo a batho ba ba gaufi le rona. Re bereka ka thata ebile re dira ka bojotho gone gore re dire mo re ka go kgonang. Thuto ya gompieno kana kgaogano ya gompieno ke kgang ya gone gore re bua ka batho ba ba na le maikaelelo a go nna molemo le go dira molemo. Go na le batho ba e leng gore ga bana maikaelelo a go dira molemo, kgang ya bone ba itumela ga batho ba bangwe ba utile bothoko. Bao ga re batle go bua ka bone, ga ra itebaganya le bone gompieno. Re bua ka batho ba e leng gore ba na le setho sa go lemoga gore ba ka dira molemo mo botshelong. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse gore mo molemong o re o dirang re na le go itshologetsa gore re ya go ratiwa ke batho ba re ba sokolang kana ba re dirang ka bojotho gore re ba sokolle. Re ipolelela gore maiteko a rona a go lemogiwa. Ke gopola motsadi yo o sokolang bana ba gagwe, yo itimang dio dingwe go tlhomamisa gore matshelo a bana ba gagwe kana a batho ba ba gaufi le ene a tokafala. Mme ke gopola kgang ya teng e le gone gore ga motho a dira yalo o eta a na le tshologelo kana a itshologeditse gore batho ba ba direlang molemo wa teng ba tla lemoga e be ba itumela gone gore o dirile sengwe se se molemo mo matshelong a bone. Mme a gore go ntse jalo ke go mo re patelesegang gore re go ele thoko, re se ka rata ra ikgobatsa kana ra gobala mo moweng ga go sa direge yaka re eletsa gore go ka direga. Re dira dilo re na le maikaelelo a siameng, re dira dilo re batla go dira molemo, re dira dilo tse tsotlhe e le kgang ya gore re tokafatse matshelo a batho ba ba gaufi le rona. Mme ga re dira jalo re tshwanetse gore re itse gore ga re a tshwanela gore e be re akanya gore batho ba re ba thusang kana ba re ba direlang molemo go ta direga hela jalo gore ba lemoga maiteko a rona, e ba lemoga le dilo tse re di itimang gore re kgone go thusa, e be ba re rata, e be ba re lemoga, e be ba lemoga molemo o re o dirang. Ke go mo re tshwanetseng gone gore re itile mo go gone kana re ikgape mo gore re tseye gore ka gore re dira molemo batho ba go bona jalo ebile ba go lemoga jalo ebile ba go re leba jalo. Because ga re ira yalo re ya go utlwa bothoko ga go sa direge. Ga ngwana a sa lemoge gore o mo sokoletse go le kae ga go thusa bothoko. Mme re tshwanetse go lemoga kgang yone ya gone gore re ne re dira go tswa mo dipelong tsa rona. Ga re a tshwanela go akanya gore ka gore re dira go tswa mo dipelong tsa rona go ya go latelwa ke gore bana ba re rate kana ba re lemoge kana ba akanye gone gore re dirile go lekane. Ga gore gore go a go nna jalo. Yaanong re tshwanetse go tswa mo kakanyong yone ya gone gore batho ba go lemoga molemo o re o dirang
e be ba re amogela kana ba re rata kana ba lemoga molemo o re o dirang. Because ha re ka dira jalo re a go lemoga gore re itsentse mo selageng sa kutlwelobotlhoko. Ha ba lemoga go molemo, ha ba sa lemoge go a go thuba pelo. Ka gone gore o thubega pelo ke gone gore o itimile dilo tse dintsi go leka go dira molemo, mme molemo o biditswe ka one mo sehathegong ka ntata a gone gore motho o leka go mo direla jalo kana batho ba o leka go ba direla jalo ga ba lemoga jalo. Yaanong ke gone go mo gore o thusang botlhoko, and-e re patelesega gore e be re lemoga kgang ya teng, e be re tshela ka yone, re itse gone gore re itibele gore dipelo tsa rona di seka tsa thubegela ruri ka gore ne re leka go ira molemo. Batho ga ba ka nako tsotlhe a gore ba go bona se re se dirang yaka ba tshwanetse go se bona. Batho a gore ba go bona ditiro tsa rona tse dinte yaka ba tshwanetse gore ba di bone. A gore batho ba go lemoga maikaelelo a rona yaka ba tshwanetse go a lemoga. Ke go mo re patelesegang go itse nako e nngwe batho ba bona se ba batlang go se bona, ebile ba se bona ka ga ba batlang go se bona ka teng, go sa amane gope le se o se dirang kana se o sa se direng. Ke go mo re patelesegang gore re go itse dilo tse dingwe nako e nngwe ga di a thapa yaka re akanya gore di ka tswa di thapile. Yaanong re patelesega go itse gone gore dilo tse dingwe batho ba bangwe ba di bone yaka ba tshwanetse go di bona yaka re ka akanya gore go tshwanetse go nna yalo. Yaanong batho ba bangwe ba lebelela dilo ba le mo lerung kana mo letobong la maikutlo a bona a thakathakaneng, a thakathakantswe ke dilo tse dingwe tse e leng gore gongwe a di go ame le go ama. Yaanong mme bo iphitlhela o le gone go ba lebelela dilo ba le mo letobong la matshelo a bone a sa go ameng, mme e be ba sa lemoge le molemo o lekang go o dira kana o dirileng. Go mo ke go mo re patelesegang go itse ga re a tshwanela go iphitlhela re itshologeditse gone gore ka gore re dira molemo re a go amogela molemo le go ratiwa le go lemogiwa. Ha re ira yalo re tebe re itsenya mo selageng sa kutlwelobotlhoko ka gore ga go ka se ke go diragale re a goreng dipelo tsa rona di a go thubega, di a go utlwa botlhoko, re a go goroga mo goreng gongwe ebile be re kgobega marapo go thelele gore go ya pele ga re na go dira molemo. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go ele thoko. Yaanong go mo gongwe mo go botlhokwa mo re tshwanetseng gore re go itse ebile be re go lemoga ke gore re dira molemo ebile re tswela re dira molemo ka gore go molemo go dirwa jalo. Yaanong mme ga go ntse jalo re tshwanetse gone gore e be re itse gore re ira molemo ebile re tswela re dira molemo re sa itsietse re akanya gone gore re a go ratiwa ka gore re ira molemo kana re a go lemogiwa ha re le batho ka gore re ira molemo kana ebile ditiro tsa rona di a go lemosega e le ditiro tse di molemo. Re dira molemo ka gore go molemo go ira molemo. Yaanong ha o swana o ira molemo ha lerato le kata le go lemosega go kata re a leboga. Ha go sa te a botshelo bo tswelele, botshelo a ka ba emisiwa ka gore ga o ka ba emisiwa ke gore o no o ira molemo mme a wa lemogiwa go thusa botlhoko, mme a re a tshwanela gore re eme mo kutlwelobotlhokong. Re tshwanetse go tswelela botshelo ba tswelela re ira dilo tse dintsi re itshologeditse gone gore re ta ratiwa ebile re ta lemogiwa ka gore mewa ya rona e nna e lela ko godimo go e lela lerato e lela go lemogiwa, mme go mo
like ke ntse ke bua ga re a tshwanela gore e be re go tseetse ko godimo gore ka gore ke ira molemo ke ta ratiwa ebile ke ta lemogiwa ga gore gore ka nako tsotlhe go a go nna jalo bontsi ba nako re hela re itshwa phoso ga re sa amogele lerato le re le solofetseng re itshwa phoso ebile yaanong e be re tsaya nako gape yaanong go leka go ira thata kana go thebeleka thata gore gongwe ga nka ira yana ke ta hela ke ratiwa kana ke lemogiwa yaanong mme gomo a re go lemogeng gore gomo ke selaga sa kuto bothoko yaanong nnete e leng teng ke gone gore ga rena taolo mo go ratiweng kana mo bathong ba ba ka re ratang le ba ba sa re rateng ga gona le seo se re nang le taolo mo go sone ke rona ka re tshelang ka teng ebile ka ga re tsayang ditshwetso ka teng ke yone taolo e re nang le yone ga rena taolo mo bathong ba bangwe gore motho o mongwe o tsaya tshwetso ya go go rata kana a sa go rate ke ga gagwe ebile ga ona taolo mo go gone yaanong re ikutlwisa bothoko ka go leka go pateletsa batho gore rata ba sa bate yaanong ke go mo re tshwanetseng gone gore re go lemoge batho ba ba tshwanetseng gore rata ba gore rata ga re a tshwanela gore e be re tsaya nako re ipolelela gone gore ga motho a le mongwe hela a sa go rate ke gore batho botlhe a ke ba go rata batho ba tshwanetseng go rata ba go rata batho ba tshwanetseng go lemoga molemo o dirang ba go lemoga yaanong ke go mo re patelesegang gore re go itse ebile batho ba teng ga ba thokane le dilo tse dintsi gore ba nne gaufi le wena ga ba thokane le go ga se batho ba high maintenance re ka rialo kana ga ba thokane le gore o bo thola o tshikinya lehatshe gore ba kgone go nna ga thoko ga gago yaanong ke dilo tse re patelesegang gore re di lemoge yaanong re hetsa ka gore ga se ga rona go leka go ira batho gore ba re rate ga se ga rona ka gore ga re dira yalo go leka go hetola maikutlo a batho le dikakanyo tsa batho re a go lemoga gone gore ga re itirele sentle ka gore batho ba ba go ratang le ba sa go rateng go tshwanetse gore go itele ba go lemoge gore o ka ratega ebile o ka rongwa ga o le mo sepolotiking gore a o ka romega ke dilo tse di leng teng ga ke ra tshepa batho ba ba thokana le gore e be re bereka thata gore ba lemoge mosola a rona ka gore hela yaka o berekile thata gore o ratiwe batho ba teng e be ba akanya gore ba ka dira yalo go a kgonega gore ba hetoge motho ka gore seo sa ntlha ga go a itela hela gore ba nne ha o leng teng go tile ka gore o ne o ira maiteko a mantsi yaanong maiteko a teng ga a ka hela kana hokotsega kana go ka nna le mongwe wa maiteko a hetang a gago batho bao ba ile yaanong ke go mo re patelesegang go itsebe re go tshela ga re togelele modimo kganya ya go sokolla batho kana go ira gore gongwe batho ba lemoge bothokwa ba rona ke tiro ya modimo go dira jalo ke ene a ka re tokafatsang ke ene a ka re irelang molemo o batho ba ta lemogang gore batho ba ke batho ebile batho ba na le mosola kana ke batho ba ba ka rategang yaanong ke tiro ya modimo kana ke se modimo a se dirang ha itshupa mo matshelong a rona ka ditsela tse di harologaneng yaanong re tshwanetse go itse gone gore gore re le batho e be re leka thata go leka go hetola batho le menagano ya bone gore re tere ratiwe ke go mo go bothoko thata ka gore go nna le phelelo e sa nnang sentle e bothoko ka gore ha o tsere nako
o leka o tsaya di-loan o reka se o tlhokana le go se reka o ira eng so that motho a lemoge gore o ka go rata. Ha se a nna ene wa go utlwa botlhoko o lebile dilo tse di go latlhegetseng le dilo tse o di sacrifice-itseng ke tsone dilo tse e leng gore di utlwisa botlhoko thata. Yaanong ke gone go mo re tshwanetseng gore re lemoge gore batho ba ba re ratang ga ba tlhokane le tiro e ntsi ya gore re ka e dira. Ba bangwe ba tlhokana le tiro e ntsi ga re a tshwanela go iphitlhela re itsentse mo mathateng ka bone because ga go ye go helela sentle bontsi ba nako. Yaanong go botlhokwa go amogela gone gore ra go ratwa ke bangwe, ba bangwe ga ba ye gore rata. Ra go amogelwa ke bangwe, ba bangwe ga ba ye gore amogela. Ra go lemogwa botlhokwa ke bangwe, ba bangwe ga ba ye gore lemoga botlhokwa. Yaanong ga re ka tsaya go mo e le karolo ya botshelo ra go goroga mo goreng e be re tshela botshelo o botoka, re sa itsenye mo dilageng tse di yang gore o tusa botlhoko. Batho ba le bantsi a ba kgona go tshela morago ga tiragalo ya gone gore ba lemosege kana ba lemosiwe gone gore nna ntse ke se ga o leng teng. Ba bangwe ba ipolaile, ba bangwe ba latlhegetswe ke ditlhaloganyo, ba bangwe ba ikutlwise botlhoko kana ba tsene mo ditaging kana dilo tse di senyang matshelo a bone ka ntata gone gore ba lemogile late gone gore ba ne ba le go gongwe ba ipolaletse gore ba ka lebaka la gone gore ba ratiwa ebile ba amogela. Mme ga nnete e goroga e be go ba utlwisa botlhoko bo ba palelwang ke go tshela le bone. Yaanong ga re se kang ra itsenya go na le batho ba bantsi ba ba yang gore rata ebile ba re amogela ebile ba re lemoga, e be go na le batho ba bantsi gape ba ba yang go tlhoka gore rata le gore lemoga le gore amogela. Go mo re go bona gape go le teng le mo batshameking ba kgwele ya dinao, batabogi kana batho ba ba harologaneng. Go na le batho ba ba ratang, go na le batho ba ba sa ba rateng. Ba bangwe le mo mantswitswidi go heta batho botlhe mo lefatsheng mme ntse ba na le batho ba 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 ratang le ba ba sa ba rateng. Yaanong go mo a re go tseye le karolo ya botshelo gone gore ga se gore mongwe le mongwe wa gore lemoga, ga se gore mongwe le mongwe wa gore rata, ga se gore mongwe le mongwe wa go bona botlhokwa ba rona. Ba ba sa boneng botlhokwa ba rona ga go molato, ba ba bonang botlhokwa ba rona re a leboga. Ba ba yang gore rata re a leboga, ba ba sa re rateng ga go molato. Ke karolo ya botshelo, re tshwanetse gore re tseye botshelo jalo. Ke a leboga.